ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد أبي القاسم الأمين المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وأهل بيته وعلينا أجمعين، أما بعد. Sa'adatal kurama wal ajilla, para masyayikh, para ulama, para pengasuh pondok pesantren, para pengasuh lembaga-lembaga pendidikan Islam, sadhâjâ guru ngajhi, sadhâjâ ustad, sadhâjâ tokoh agama tor tokoh masyarakat, hafizahumullahu ta'ala wa ra'ahum, wa matta'anallahu bituli hayatihim fi sihhatin wa afiyah. Sè abdhina molja'aghi Bapak Kepala Desa beserta sadhâjâ aparatur. Sè abdhina molja'aghi Bapak Haji Nasution, minangka sahibil hajah wa sahibid da'wah, sè ka'dimma samangkèn mabâdâ acara tasyakkur atas dilahirkannya Nanda Aqila rizqan thayyibah, sè malar moghâ dhâddhi ana' poto sè salihah. Sè molja para rabu hadirin rahimakumullah. Pertama-tama, ngèrèng abdhina sareng ajunan amojhi sokkor dâ' ajunanèpon Allah kalabân talaffuz, "Alhamdulillahi rabbil alamin. Ma sya Allahu kana wa ma lam yasya' lam yakun. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim." Sè ka'dimma abdhina sareng ajunan è sore samangkèn, èadhini sareng Allah, ètakdir sareng Allah kaangghuy bersama mengikuti rangkaian acara walimatul aqiqah atas nanda yang telah dilahirkan, Aqila rizqan thayyibah. Malar moghâ acara mangkèn rajâ barokana, rajâ manfaatta. Bân malar moghâ bâdâ athar, bâdâ pangaruh, sehingga adhâddhiyâghi na' poto sè kasebbhut dhâddhi na' poto sè saè, bisa membanggakan orang tua bân ru-ghuruna. Para rabu, mènabi bâdâ orèng marèksanè aponapa ketika melaksanakan acara walimah al-aqiqah, otabâ walimatut tasmiyah, otabâ walimatul aqiqah, ka'dinto ma' sampè' dirayakan, bahkan èparajâ, ngatorè para kèyaè, ngatorè para masyayikh. Karena tuan rumah ka'dinto para rabu berharap-harap cemas. Andi' harapan, tapè aghâ' bâk-kobâtèr. Karena terus terang, mendidik anak ka'dinto ta' ghâmpang. Kadhâng, dhâng-kadhâng, teori ka'dinto ta' sesuai bân èssèna lapangan. Èngghi, kan? Conto, ajunan pernah mèreng. Jelas ka'dinto, hadis ka'dinto. Hadis bisa dipertanggungjawabkan bahwa bhâghus ta' bhâghussa manossa ka'dinto asabâb lingkungan. Èngghi, kan? "Ar-rajulu ala dini khalilihi, falyanzur ahadukum may yukhalil." Orèng panèka bhâghus ta' bhâghussa, terserah aghâmana kancana. Maka olatè è antarana sampèyan akanca'a sareng pasèra. Mon akanca sareng sè bhâghus, ta' noro' bhâghus. Mon akanca sareng jhubâ', ta' noro' jhubâ'. Bahkan panganggebbhâ masyarakat napa jhân kanca. Conto, samangkèn ghâpanèka. Sèra saos sè apolong samangkèn, orèng tadâ' sè nganggep jhubâ'. Bhâghus saja. Karena napa? Karena bâdâ neng è lingkungan bhâghus. Dhâri sakèng pentingnga lingkungan, sampè' Ghustè Kanjeng Nabi matoro'. Mènabi bâdâ orèng lalakè' tapangghi sareng orèng bâbinè' sè hadra'ud diman, soro jhâuwin. Nabi adhâbu, "Iyyakum wa hadra'ad diman." Jhâuwi, yâ, sènga' jhâ' abinèyan orèng bâbinè' hadra'ud diman. Qila, "Wa ma hadra'ud diman?" Pasèra kènto Nabi sè èkoca' hadra'ud diman? Qala, ajâwâb Nabi Muhammad, "Al mar'atul hasna fil mambatis su'." Rèng binè' jârèya raddhin, rèng binè' jârèya ghâghâ, rèng binè' jârèya parjhughâ, kèng tombu dâri lingkungan sè jhubâ', sènga' jhâ' kabin. Adi to. Dâri sakèng pentingnga memperhatikan lingkungan. Bahkan, orèng potteran panèka sènga' mènabi aghâdhuwân obâng, jhâ' pas langsung aghâbây roma. Polana aghândhi' bahan pas langsung aghâbây roma. Tapè ternyata mènabi aghâbây compo', dâri pentingnga lingkungan sampè' harus diperhatikan. Al-jar qoblad dar, tèngghu tatangghâna ghâllu sabellunna abângon romana. Pas bâdâ dhâbu, "Kaulâ kèng terro berjuang, Kè. Tèngghâl kaulâ nyapa'a nèng lingkungan sè bâ'-jhubâ'. Kaulâ kèng ngajhâghâ orèng malè ngajhâk, malè èajhâk bhâghus, malè padâddhi orèng bhâghus." Kan sapanèka. Ta' langkong nyo'on sapora, èngghi pon kowat, mon ta' noro'. Terros, ponapa ajunan ta' mèreng jhâ' kèyaè èparèngè tana ta' kasokan? Kan bâdâ kèyaè parèngna tana sampè' ahektaran, pas adhâbu, "Tèngghâl, ampon ta' mènabi." Ternyata pas bâdâ èparèngè tana, "Mon nèka kaulâ kasokan." Berarti kan lingkungan. Penting lingkungan. Lah, ternyata lingkungan, teori lingkungan tidak saklek. Tidak semuanya harus benar. Buktinya apa? Lambâ' bâdâ kasus. Lingkungan ta' berpengaruh. Sèra? Musa. "Wa Musa alladzi rabbahu Jibrilu kafirun. Wa Musa alladzi rabbahu Fir'aunu mursalun." Bâdâ duwâ' lambâ' orèng anyama Musa. Sèttong dididik oleh Malaikat Jibril, tanggung-tanggung, kèyaèna bânnè nabbhi, malaèkat nèka mon, Malaikat Jibril. Sèttongnga dididik bân ratona rèng kafir. Ghi' tadâ' orèng kafir sè bângal nga' panèka. Sèra? Fir'aun. Sèttong èkapolong Malaikat Jibril, sèttong èkapolong Fir'aun. Sè èkapolong Malaikat Jibril, sanna dibâsa ternyata dhâddhi rèng kafir. Sè èkapolong Fir'aun bhuju'na rèng kafir, ternyata dhâddhi nabbhi. Ghi' Nabbhi Musa, bu. Sè èkapolong Malaikat Jibril sèra? Musa jhughân. Musa. Kèng sèra budina? Pas abunto, Musa As-Samiri. Sè nyabâ' sapè, mon terro tao ka Allah, bâdâ è roma. Ghi, wa aghâbây sapè dhâri emmas. Arowa ta' Allah, ko. Orèng èpakafir kabbhi. Ghânèka onèng apolong bân Malaikat Jibril, ghi, ghi. Dhâddhi nèka para rabu rèpot pajhât. Dhâddhi tidak semudah membalik telapak tangan. Mangkana berharap-harap cemas. Allah. Bâdâ ana'na bâjik asakola è madrasah. Ranking sèttong. Pottrana kèyaè sè andi' madrasah ta' kennèng ranking. Mungkin, bâdâ kan? Bânnya'. Abdhina onèng andi' morèd, ta' langkong tèghâl nèka makè la syuting ta' napa bângal. Andi' morèd kèng mon nyamana ta' èkabâlâ. Onèng andi' morèd, bapa'na ka'dinto keluar maso' okoman gara-gara tokang aghâbây pèssè palsu. Tanggung-tanggung, ya. Tokang aghâbây pèssè palsu, wah, enga' ka carètana orèng aghâbây ghighi palsu, wah, bâjâr pèssè palsu. Ètanya'aghi, "Bu, ma' pèssè palsu, Pak?" "Iyâ, ghighina palsu." Ghâbây ghighi, wah, kènè' pèssè palsu. Aghâbây, ya, keluar maso' okoman kènè'. Ebhuna ka'dinto ta' patè ajilbab orèngnga. Ta' ngastètè, nah. Pottrana hafal Qur'an. Sala bintang palaca. Kèng bânnè è compo', jhâu. Jhâ' nya-tanya'an, jhâu. Rèpot, ya. Mangkana jhâ' nang-tennang panjhennengngan. Makè panjhennengngan rèng bhâghus, jhâ' nang-tennang, jhâ' nang-tennang. Pabânnya' sossa. Nabi Ibrahim sossa. Nabi Ibrahim sossa. Napa polè ghun rèng kanto, rèng potteran nèka ta' sossa. Conto. وإذ ابتلى إبراهيم ربه بكلمات فأتمهن. قال إني جاعلك للناس إماما. قال ومن ذريتي. قال لا ينال عهدي الظالمين. Allah nèka sè adhâbu, è nalèkana Ibrahim èojhi bân Pangèranna, Ibrahim rèya manyamporna, artèna selesai, ojhina selesai, èparènta kalabân kalimat-kalimat yang berat, ternyata selamat, sukses. Allah pas adhâbu, "Ibrahim, bâ'na bân engko' èwisuda satèya, bâ'na èpadhâddhiyâ pimpinan manossa sadhunnya." Nabi Ibrahim berharap, mumini pas adhâbu, "Alhamdulillah, sakalangkong, ya Allah." Bhunten. Tapè justru Nabi Ibrahim pas adhâbu, "Ana'na abdhina, to-poto abdhina kadhi ponapa, bâdâ jaminan ghu'-lagghu'?" Langsung pottrana. Keturunanna sè adhâbu, "Ana'na abdhina kadhi ponapa, bâdâ jaminan?" Pas adhâbu Allah tegghes, "Tang jhânjhi ta' kèra èbâghi dâ' ka orèng dholim. Makè ana'na bâ'na mon dholim ta' atoro' lalampana bâ'na, ta' èberri'na pangkat bi' engko'." Ngètèk, ya, kompol ngètèk. Mangkana mon rèng lambâ', ka'dinto para rabu masalah na' poto sampè' atapa. Bâdâ bu' nyaè, ka'dinto apasa malolo, hamil apasa, pasa malolo. Pas nemma-nemma co bherrâs, pas dhâddhi emmas, Bu. Pas mator ka Allah, "Ya Allah, abdhina ta' terro emmas, Ghustè. Tapè terro ana' abdhina sè bâdâ dâlem tabu' dhâddhi na' poto sè bhâghus, dhâddhi bherrâs polè." Nèka mon teppa' ka orèng bâbinè' mangkèn, pas dhâddhi emmas, ta' ngèr-ngènger panèka. Mon ta' pas mator, sakalangkong, ya Allah. Ternyata ajunan cè' lambâ'na gara-gara apowasa pas dhâddhi emmas. Ghu-ghângghu nèka èjhuwâl ka toko. Tapè mènabi orèng dhimèn bhunten, "Ta' langkong, ya Allah. Abdhina kèng terro andi' na' poto sè bhâghus. Ta' langkong, ya Allah. Obâ'aghi polè ka bherrâs, ta' terro emmas abdhina." Itu apa sih kesimpulannya? Kesimpulannya kan satu. Ternyata na' poto saleh salehah nèka arghâ'ân sareng emmas. Dhigghâl sampèyan malè mèkkèr, "Wa iyâ, Gu." Karna ana' ka'dinto para rabu mon kadhung saè, sè ulangna polè, ana' mon kadhung saè, ternyata ompama Haji Nasution andi' pottra duwâ', tapè ternyata hakèkatta andi' pottra paèbu. Èberri'na conto, èberri'na conto. Kè Syamsul Arifin andi' pottra Kè As'ad. Èngghi, kan? Andi' pottra Kè As'ad, bânnè andi' pottra nèng sèttong. Berarti Kè Syamsul Arifin andi' pottra mangkèn 20.000, 30.000, 40.000. Anapa? Santrèna. Èporop emmas. Ta' bisa, ya. Ta' bisa. Nonsen. Allah. Akadhi ponapa Kèyaè Sidogiri? Andi' pottra, ghuru pottrana Kè Sidogiri, ponapa? Polowan èbu. Santrè ghuru, alumnina. Iyas bârâmpa? Iyas Probolinggo, Iyas nèka, Iyas nèka, Iyas nèka. Ikhsas bârâmpa? Ikhsas nèka, Ikhsas nèka, Ikhsas nèka. Ghuru bârâmpa polo atosan èbu. Bân arè kèrèm ghânjhârân. Santrè alako bhâghus sè kèrèm. Anu karo, ini, mon kadhung bhâghus. Pas adhâbu, "Ka'dinto kan kèyaè. Mon abdhina kan bânnè kèyaè kadhi ponapa, Pak? Mon pas pottrana empèyan dhâddhi rèng sukses adhâghâng, pas soghi, pas abiayaè è kèyaè. Pas abiayaè pesantren-pesantren, madrasah-madrasah, ghâr-langghâr. Bân langghâr santrèna ka-10, otabâ 20, otabâ 50, bârâmpa pottrana ghânèka?" Kèng sè ruwet tako' pas tabâli' pottrana cerrè'. La ghânèka. Wah, ghânèka tello'en, ghi' asli, Pak, andi' ana' tello' angèn. Asli andi' ana' tello'. Ana' tello' ghânèka paghi' cerrè', paghi' ana' zakat ta' èpakalowar. Potton jâ' ana' pola. Mandhâr èpasalamedhâ. Amin. Mandhâr èpasalamedhâ. Sè pentèng pottrana ajunan èduwâghiyâ dhâr dhâddhi orèng bhâjjhrâ. Dhingghâl makè ta' alèm, sè pentèng bhâjjhrâ. Bhâjjhrâ. Bhâjjhrâ nèka ghâghâ nè. Anapa? Bâdâ rèng bhudhu bhâjjhrâ. Kopènta ghâllu nè. Ghulâ andi' carèta nyata. Orèng ghi' bâdâ è roma mako. Abdhina nèka andi' haddam nyamana Yuliyati. Yuliyati kèng èolok Yuli. Alhamdulillah mondhuk è roma 6 taon. Molaè ghi' santrè neng Kampa. Sampè' mangkèn 2.300. Karowa mondhuk malolo, tambu sakalè. Tambu sakalè, tambu sakalè, laèn tambu, tambu. Alhamdulillah, sampè' mangkèn ta' tao maca. Èngghi, Kèyaè. Ta' tao maca, tapè. Kèng alhamdulillah, laèn ongghâ noro' ongghâ, laèn lulus noro' lulus. Arèya mon rèng bhâjjhrâ, makè ta' tao maca. Atanya abdhina ka kapala sakolana, alè' èpar nyamana Lora Ahmad Badri. Lè', maè pongghâ jhâ' ta' tao maca, nèser. Mangkèn ghâllu. Lagi ta' marè, jhân ta' kerja marè, jhân. Ghi ta' marè, ghi. È compo' mon bâdâ sè hafal Qur'an, mon bâdâ sè hafal Qur'an, bi' abdhina èpagratis ongghâ umroh. Umroh, bânnè haji, èpaumroh, gratis. Mangkèn ghâpanèka abdhina maberangkat rèng 20. Gratis. Sana mondhughâ gratis, ghi umrohna gratis. Ma' molèya, ta' lè-molè. Enga', adhu, bânnya' Bang Toyib, ta' molè sakalè. Ini, 20, 20. È bâkto ghi' buruwân ka'dinto, ghi' wisuda compo'. Binè abdhina madhâbu senneng. Pas, apa? Ati ghuru bongghâ umroh kèya. Bongghâ jhâ' ta' hafal, dhu. Ta' tao maca. Ternyata binè abdhina pangoca', "Rowa sè hafal Qur'an ta' kèra ngakan mon tadâ' ati." Bo. Ma' bhâjjhrâ ongghuwân. Ya, alhamdulillah. Sè hafal Qur'an, sè lik-mandilik sè ngafallaghi sè nèka rowa, hafal 30 juz, gratis berangkat. Atina, ta' tao maca, gratis jhughâ. Marè berangkat, pon. Dâteng, pon. Jhâ' orèng rè jhâ'. Ri-bâri'na ka'dinto, ri-bâri'na 4 bulan, 5 bulan yang lalu, kami pihak yayasan terro abângonnaghi compo'. Orèng sè romana ka'dinto ancor bhulong kakabbhi terro aghâbâyyâghiyâ, bedah rumah la istilana. Èbahas sampè' rapat pokol ghulâ dâteng ka ghulâ dâri pangajiân satengnga 7 malem èpakompol. Terro sèra nèka, pola anu, pola anu, pola anu. Kabbhi sè rapat ka sè setuju. Sè setuju napa? Pola romana adil. Sè ghi' buru ghânèka, Pa'. Karna kaulâ ta' toman mangghi'in roma sè palèng jhubâ' nganèna ati ghânèka. Apa lè bungkak la mapan romana mangkèn. Ya Allah, paghi' binè abdhina, paghi' berangkat ka Pamekasan. Dâmma lè, mellèya spring bed, mellèya anu kan kuyaki. Enjâ', kèng nyaman pamimpin, lahèr lambâ' kèng teppa' ka lahèr sèpa. Ta' tao maca. Ongghâ ta' tao maca, lulus ta' tao maca, bisa umroh ta' tao maca, andi' roma anyar. Nèka marèn nèka mon andi' lakè ghântheng la jârèya. Lengkap odi' dhâggi' nèka, ya Allah. Dhâddhi, pottrana panjhennengngan dhâr bhâjjhrâ. Tèngghâl jhâ' kèr-pèkkèr. Endheng pènter, dhâr bhâjrâ. Amin. Nèka, Bu Haji nèka, sè omor sakèyan nèka, dhâr bhâjrâ. Malar moghâ dhâr bhâjrâ. Pon. Lanjut, ghi. Kèng nyo'on sapora, Kèyaè. Abdhina marèna maghrib kènto konjhângan ka Sampang. Maghrib. 2 jhâm, ha? Apa? Parjhâlânanna bârâmpa jhâm? Wah, sampèyan. Èngghi sampèyan abit, rèng sampèyan alonca' dâpa'. Kaulâ bhâr-ngabbhâr marèna ta' ètemmo karo. Wis, lanjut, ghi. Bhunten ta' ambu ghâruwa. Kèng ngabâdâ jhâ' sampè' sajhâm ta' apa-apa. Nèka pon la kol 3, pon setengah jam kurang 5 menit. Cepet. Èjhâghun mèrengngaghi. Betul, sapidato abit. Wis. Sè nomer 2, aponapa kaulâ bân ajunan ka'dinto para rabu, mènabi bâdâ walimatul aqiqah, ma' pas sampè' ngonjhâng para masyayikh, ngonjhâng para tatangghâ, ngonjhâng para bhâlâ, karna ternyata, saya ulang, ternyata rèng seppo bhâghus ta' ajamin andi'na poto bhâghus. Iyâ, bârâ, sampèyan mèkkèr. Bâ' ongghuna. Ta' osa jhâu-jhâu. Langsung kaulâ ta' nyontowaghi kèyaè, ta' nyontowaghi ustad, mabâ ghâllu. Nabbhi kaulâ langsung. Sèra? Nabbhi Nuh. Sanapa taon parjuwanganna Nabbhi Nuh? فلبث فيهم ألف سنة إلا 50 عاما. Nabbhi Nuh panèka para rabu abhâreng kaomma 1000 taon korang 50, berarti 950 taon. 950 taon sè berjuang, Muslim bârâmpa taon? Nabbhi Nuh 950 taon, pottrana andi' pottra kafir nyamana Kan'an. Ayo, ma' pas tennang abâ', jhâ' nang-tennang, jhâ' nang-tennang. Sèra polè, ghellâ' non, ta' langkong nyo'on sapora. Bâdâ polè, sèra, tarètan Nabbhi Yusuf. Bâgiân dâri normal, pottrana Nabbhi Yakub. Sè nèng è ludruk sè ngoca', "Ruben anti apes." Rèng sampèyan lebur ka ludruk, tè. "Ruben anti apes." Tok, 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 sè tèro. Ko' ghi' enga' wae ka ludruk. Ghulâ ghi' kènè', ghulâ ghi' enga' wae carètana Nabbhi Yusuf nèka. "Ruben anti apes." Tok, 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 tok. Ghâruwa nora, ghâruwa. Kèng hèna. Pottrana Nabbhi Yakub. Ghânèka ka attas nabbhi kabbhi, Pa'. Torè, dâri Nabbhi Yusuf, ghi, kan ghuru tarètan Nabbhi Yusuf, Pa'. Nabbhi Yusuf. Andi' apa nyamana? Nabbhi jhughân. Nabbhi Yakub. Andi' apa nyamana? Nabbhi Ishak. Andi' apa nyamana? Nabbhi Ibrahim. Nabbhi Ibrahim andi' pottra Nabbhi Ishak. Nabbhi Ishak andi' pottra Nabbhi Yakub. Nabbhi Yakub andi' pottra sè hèna jârèya Ruben anti apes. Tok, tok, tok. Sè bhâghus sèra? Ya Nabbhi Yusuf. Sareng tarètanna sèra? Benyamin, ma' pas Yahuda. Yahuda sè dhâddhi Yahudi. Benyamin. Korang ngèdingngaghi ka ludruk sampèyan nèka. Allah. Terros ka Yahuda ghâruwa. Bhender. Ta' ajamin. Mungkin biar pangoca', "Mon ta' mènta poto, bhâghus-bhâghus, jhâ' polè ngarè jhâ' andi' ghâllu. Jhâ' andi'." Kalangkong. Kalangkong nyo'on sapora, jhâ' nang-tennang, jhâ' nang-tennang. Padâ dâri ka'dinto bâdâ sè adhâbu, "Gara-gara ponapa kènto, Kèyaè?" Ternyata dalam sejarah, gara-gara rajina. Rajina Nabbhi Nuh ka'dinto ternyata ca'èpon diam-diam ka'dinto ta' atoro' ka Nabbhi. Termasuk pottrana rajina Nabbhi Yakub, sè sèttongnga, nèka ta' patè atoro' jhân ka Nabbhi Yakub. Irian, Irian Jaya, Bu. Maka kaulâ ngabâlâ ka bâbinè' nèka, nèka pong-pongè hadir ka pangajiân makè sakonè'. Jhâ' dhâddhiyân rèng bâbinè' sè irian. Na' poton malè dhâddhi rèng molja. Kan ghuru kan gara-gara èdhukung bân ummina kan. "Wa', Cong, Yusuf amèmpè," ca'na, "Cong. Yusuf rowa bhâkal dhâddhiyâ rajâ," ca'na, "Cong." "Wah, sènga' bâ'na. Kana' dhâggi'." Coba èpamaso' ka dâlem somor, ta' rèng ècu-cucu ngènè, Bu. Sanèka. Ya Allah, mangkana nyebut, ini rajinna Nabi, ka' gini, kenapa boleh rajinna ustad, rajinna kiai? Ta' ajamin, cara pola. Wah, ta' ajamin, ta' ajamin. Sehingga anapa ma' ibu ka'dinto sangat berpengaruh terhadap anak? Karena ibu itu yang paling banyak menyumbang dagingnya anak. Abdhina sareng ajunan nyombhâng sakalèyan, pas tadâ'. Iyâ kan? "فلينظر الإنسان مم خلق، خلق من ماء دافق، يخرج من بين الصلب والترائب." Aèng mani yang muncrat. Tadâ', Pak. Maso' ka indung tellur. Terus, akhirnya pas nempel di dinding rahim, disebut dalam Al-Quran, alaqatan. Wow. Terus jadi segumpal daging, segumpal darah, segumpal daging. Padi pun ditiupkan terus. Jaga, Pak. Terus sombhângnga nembok raja, Bu. Torè, stop. Bismillahirrahmanirrahim. Èngghi ka'dinto ovum. Dua, dârâ haid sè biyasa èpakalowar, pastè èpakalowar. Èghâbây makanan ana' lèbât napa? Lèbât bujeng. Tello', aèng soso rèng seppo binè'. Tello', kita sèttong. Wahai ibu, kalian yang akan, Anda yang akan melahirkan anak-anak hebat. Mangkana, è dâlem Al-Qur'an èsebbhut tana bhâghus, talon bhâghus, tegghâl bhâghus. Rèng binè' nèka. Bapa', bibit. "والبلد الطيب يخرج نباته بإذن ربه، والذي خبث لا يخرج إلا نكدا." Tana sè bhâghus, talon sè bhâghus, tegghâl sè bhâghus bhâkal makalowara tatombuhan, bu-tombuwân sè bhâghus kalabân èdinna Allah. Tapè tanana mènabi berbatu kajâl, ka'dinto ta' kèra makalowar illa nakida, kecuali tombu'na ka'dinto kerrèng. Droben. Napa jhârân? Tako' nyobo jhârân. Kan kadhâng wah, itu dengan nèka ghuru. Apa ghulâ polana ngobongi, Pak. Apa ghulubuk kadhâng. Wis, tinggal anggap dunia lain. Dunia lain. Ghulâ mangkana dhân ghulâ bân sampèyan. Kita sebagai presiden, jâgâ rajin ka'dinto. Dâ' remma sè lebur alako ibadah, sè lebur ca'-bâca'an. Palèng sakonè' mator, mator. Palèng sakonè' makè ta' ngajhi Qur'an. Sè lebur rèng binè' panèka sè maca Fatihah, na' potona ta' ambu sè Fatihah. Insyaallah ghâghâ. Ghâghâ, ghâghâ. Kaulâ bân ajunan napa? Nyarè bâlânjhâ torè. Karena tugas laki-laki itu kan dua. Apa? Melindungi dan memberi belanja. Ibu apa tugasnya? Mendidik anak dan melayani suami. Masa panèka? Al-ummu al-madrasatul ula. Ibu itu adalah lembaga pendidikan pertama bagi anak. Sebelum bâdâ madrasah, sebelum bâdâ pesantren, pesantren pertama, lembaga pendidikan pertama adalah ibu. Mon ta' parcajâ, ajhârin bahasa sè sopan, sè alos è madrasah. Bân arè nèng è pesantren èajhâri sè alos. Molaè ka romana. Ibuna ka'dinto mon abhânta kasar, tak-nyentak. Mon ta' tenoro' ka ibuna ghi, torè. Betul? Ibu kadhâng kan mon peggel kan bânnè abhânta biyasa. Ngettas sampè' dâpa' ka mata, ku. Cong, ya, Cong, anu, Cong, mojâ ka lakèna. Sè nana' kan sè kabhuru sè amaèna. Sobung, Bu. Pas bâdâ. Ya, ya, dâna, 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 dâna. Napa, Bu? Iyâ. Matana apa, ya? Mata nangso. Mangkana mon emosi, hakim itu tidak boleh memutuskan hukum. Karena itu ndak adil. Èngghi, orèng emosi nèka mon abhânta, ta' langkong nyo'on sapora. Ta' maso' akal. Torè. Soko taburduk ka calèthong sapè. Ghuru mon teppa' emosi, ghuru coba èdingngaghi bhântana. Matana sapa mowang calèthong rè? È kamma bâdâ mata mowang calèthong? Oh. Wah. Ghulâ pernah tapangghi bân orèng sabbhâr. Èkoca'è Fatè nèka neng-enneng. Fatè, kurang ajar. Fatè, kurang ajar. Dan ghulâ baca. Ada apa? Astagfirullah. Arowa ngoca'è, jâwâbânna ta' ngèdingngaghi. Arowa bânnè ngoca'è engko', Fatè kurang ajar. Aduh. Kan èngghi, Kè. Fatè sè kurang ajar, bânnè engko'. Èngghi pon Fatè, engko' sala apa polè? Jhâ' engko' ta' noro', ca-ngancana engko' la kurang ajar. Iyâ, jhâ' rèng jhâ' ta' toman sakola, Fatè kan kurang ajar, jhâ'. Kurang belajar maksudnya. Dhâddhi, èngghi. Abdhina andi' ghuru, Kè. Asmana Kiai Haji Muhammad Hasyim Zaini. Beliau putra dari Ki Zaini, menjadi pengasuh kedua di Pondok Pesantren Nurul Jadid Paiton, Borobudur. Sèttong bâkto, beliau kènto mèyosa ka Tanjung, bâdâ istilah Tanjung. Kèng lèbât dâlem, lèbât perumahan, perumahan masyarakat. Nèka pas padâna kènto taburjuk ka calèthongnga sampè'. Kèyaè kènto adhâbu, "Alhamdulillah." Lah sè noro' nèka Nèng Usman. Sè ngèrèng kènto Nèng Usman. Nèng Usman nèka pas adhâbu sanèka, nèng lep atè tapè. Nèng matè ènto adhâbu, "Apa ta' sala yâ, Kèyaè? Ma' alhamdulillah, ma' bânnè innalillah. Jhâ' rèng taburjuk ka calèthongnga sapè, ma' bânnè innalillah, ma' pa alhamdulillah." Lah nèka ghun akertek enga' nèka, kèyaè ta' rèng ajâwâb, Pa'. Kèng ngangghuy bhâsa Indonesia, pajhât kèyaè kèn. "Nanda, saya tadi, kaki saya belepotan, kotoran sapi, saya bilang alhamdulillah, karena saya bersyukur dengan banyaknya kotoran sapi di sini, berarti tetangga saya banyak sapinya." Wuh, arèya tingkat palèng tèngghi rèya. Buru. Ma' bisa tèngghi. Untuk apa-apa. Bânnè, no. Kèyaè nè cè' sabbhâr. Duh, alhamdulillah. Pon. Jadi, sekali lagi, kita menjadi orang baik belum tentu menurunkan orang baik. Mangkèn-mangkèn usaha pabânnya' Fatihah, usaha pabânnya' asadhâka. Kong-langkong sadhâka, sadhâka ka'dinto jhâ' pon. Sadhâka ka'dinto mabhâghus ana'. Sadhâka mabhâghus ana'. Loh, ma' bisa? Kan sadhâbuna sè ngarang kètab Ta'lim kan. "Man arada an yakuna ibnuhu aliman, fayanbaghi an yura'iyal ghuraba minal fuqaha, wa yukarrimahum, wa yu'azzimahum, wa yu'tiyahum syai'a. Fa in lam yakun ibnuhu aliman, yakunu hafidhuhu aliman." Pasèra orèng sè terro andi' ana' sè alèm, molja'aghi ulama, hormat ulama, orèng sè andi' èlmo berarti ustad, bânnè kèyaè malolo, ustad, ustadzah, ghuru ngajhi, hormat ka rowa. Bânnè ghun hormat malolo, palambâ' ka ghuru ngajhi, palambâ' ka ustad. Bilâ ampon lambâ' dâ' ka ghuru ngajhi, pas orèngnga ngormat dâ' ka ghuru ngajhi, ngormat ka ustad, ngormat ka kèyaè, lambâ' ka kèyaè, fa in lam yakun ibnuhu aliman, tapè ternyata pas ana'na ghi' ta' alèm, yakunu hafidhuhu aliman, bu-lagghu' kokoyya pagghun alèm. Yâ, mon cerrit. Bâdâ bânnya' orèng atanya. Ajunan coba olatè pidato dân ghulâ. Dân ghulâ ta' pernah menutup-tutupi. Bânnya' rèng atanya. Bâdâ duwâ' kèyaè è Madhurâ nèka, Kè Kholil Yasin bân Kè Muslim nèka. Ma' bisa dhâddhi kèyaè, jhâ' bânnè potoronna kèyaè. Abdhina bânnè toronna kèyaè. Rèng biyasa. Eppa' nèka tanè. Tanè, embu' nèka tanè. Ma' bisa dhâddhi kèyaè, wah. Mon kaulâ secara pribadi, enga' ka emba, emba dân kaulâ nyamana Abdul Ghani, nyamana hajjina Haji Abdurrahim. Beliau nèka tamba, mon èenjhâmè mobil sareng kèyaè, pas adhâbu, "Bensin ampon kossa', Kèyaè, kèng ka'dinto tako' korang, ka'dinto obângnga bensinna, ka'dinto sangona." Lha, kenapa? Sampè' emba abdhina kènto ngobângè mobil Eropa, lambâ', nyamana Citroen. Mon bânjir sè pas ongghâ dhibi' sanèka, mobil Eropa, lambâ', Citroen nyamana. Ghânèka èatorraghiyâ polana tako' èangghuyâ Kè Khotib Umar Sombher Beringin Jember. Engko' mellè motor rè ta' terro nompa' jhâ', kèng mellè ètètènè kèyaè, tako'. Ghi' enga' bhâi kaulâ. Èpola marokan nèka, padâddhi Musleh. Bukan èngghi, kan? Kan èngghi, kan? Kè Kholil Yasin sapanèka jhughân bânnè pottrana kèyaè kassa'. Bânnè. Èngghi èghâghâjâ sareng Kè Kholil Yasin. Kaulâ panèka kompoy ponakan Shah Rukh Khan nèko. Shah Rukh Khan nèka andi' tarètan tello'an, Shah Rukh Khan, Salman Khan, bapa' kaulâ Marikana nèko. Kè Kholil Yasin, wè. Bânnè pottrana kèyaè. Kèng mungkin bhuju'en nèka rèng bhâghus, dhâddhi patoron nya' kassa'. Napa? Wah. Ba, ini. Iyâ, wong. Oke. Dhâddhi, mangkèn pon orèng pottrana ta' putus asa mangkèn, pon. Pottrana sèra bhâi berhak menjadi orang sukses. Asalkan apa? Yâ, ghi' rèng seppo sè ghellâ'. Palebur, palembâr. Bâdâ pesantren è kanto madrasah, bhânto, jhâ' ro-ngèro. Sombhângan nèka pesantren ka madrasah biyasana bâdâ pa'-eppa'. Bâdâ sè nyombhâng obâng, bagus. Bâdâ sè nyombhâng tenaga, bagus. Bâdâ sè nyombhâng bhânta, bagus. Bagus. Mayu-mayu nyombhâng, wa' kèyaè bâdâ anu, imtihan. Bagus. Ngropak-ngompakin. Sè nomer empa' nè sè ta' lebur. Nyombhâng manglo. Manglo, bhender. Padâ bhender, Pak. Èkritik, bhender. Ambuwi gini, ya. Ambuwi, ambuwi, ambuwi. Èghi ghulâ. Bâdâ katoronna bhâjingan dhâddhi kèyaè. Anapa? Karna ternyata embana lambâ' sè bhâjingan, bâkto dhâddhi bhâjingan ka'dissa' dhâddhi tabing dhâdhâna pesantren. Dhâddhi pesantren kassa' aman ghârâ-ghârâ ghânèka. Jhâ' ko'-tako' kèyaè, bâdâ abdhina. Sanèka, Gu. Kan ghun bhânta. Bâdâ abdhina. Jhâ' seddhi, yâ, mon tang kèyaè rowa, yâ. Mon terro ta' matè tello kalè. Yâ, bâdâ, yâ, nah, nah. Yâ, bagus, bagus. Ongghu, wae. Sepeda motor kèyaè, nèka, Co'. Yâ, budhu kabâdâ'ân. Sèngko', alako, alako, alako. Dhâddhi, salamet. Asadaka apa bânnya'? Polè napa? Nèka nè. Bur-lebur rèng Talango, rè. Bur-lebur rèng Poteran, rè. Napa? Shalawat. Wa barakatu mulazamatis shalah wassalam 'alan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam talhaqu bil waladi wa bi waladil waladi. Barokana istiqomah maca shalawat atas Nabi, panèka barokana èbâghi ka pottrana, èbâghi ka kompoyya. Dhâbuna Kè Kholil As'ad, orèng mon lebur maos shalawat, bhâkal andi' poto nè-bânnèyan sè padâ hebat, èko. Mon shalawat la ta' makalowar. Shalawat. Bukan iki. Bukan iki. Iki korang bârâmma. Jhâ' dhâddhina bâdâ. Mon shalawat sampèyan ta' makalowar, otabâ ta' andi' sè makalowar shalawat. Shalawat bhâten. Bun-ebun, na' potona dhâddhi rèng saè. Amin. Wa ternyata wa rèng Poteran bânnè ghun lebur ashalawat, paghi' lebur ashalawat. Shalawat èngghi, shalawat èngghi. Ghâghâ ghânèka. Fa in lam yakun ibnuhu aliman, ternyata pottrana sampèyan ta' alim, buktèyaghi ghu-lagghu, yakunu hafizuhu aliman, kompoy bhâghusân. Oh, mon pas matè, ghi. Kan ta' kajhâpo' ka kompoy dhâddhi kèyaè. Tennang, paghun èsebbhut ghu'-lagghu' nyamana. Paghun èsebbhut, mon la dhâddhi tokoh sukses, kan èsebbhut. Pottrana sèra, ghuru. Sèra embana, embana pagghun. Mon jujun ta' kèra jhâ' jhâu ghâllu. Emba pagghun, emba. Ngene. Allah. Ajunan masa' ta' pernah mèreng carèta? Lambâ' Nabbhi Khidir sareng Nabbhi Mosa. Sè yudi, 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 yudi Nabbhi Mosa ta' dhugghâ ka kasokan Nabbhi Khidir. Sèttong bâkto, entar ka sèttong dhisa. È dhisa ka'dinto tadâ' rèng ngormat sakalè. Sobung rèng ngatorè longghu. Orèng sè kaduwâ panèka, nabbhi sè kaduwâ ka'dinto, tidak dihormat. Bahkan dibiarkan, dicuekin oleh orang sana. Pas bâdâ tembok, nèka robbhuwâ, èbângon sareng Nabbhi Khidir. Ta' tarèma Nabbhi Mosa. Ta' langkong nyo'on sapora, Nabbhi. Ajunan nèka ma' pas abângon tembok kanto. Dhingghâl torot, molaè ghellâ' abdhina sareng ajunan tadâ' rèng ngormat sakalè, tadâ' rèng nyoro ambu, tadâ' rèng menjamu. Dhingghâl molaè èbângon dhibi'. Pas èdhâbuwin sareng Nabbhi Khidir, diceritakan dalam Al-Qur'an, "Wa ammal jidaru," dhinèng tembok panèka sè èbângon, "fakana li ghulamaini yatimaini fil Madinah." Kèng terro ngormadhâ kaduwâ ana' yatim sè bâdâ è kottha panèka. Nyamana Sorim bân Asrom. "Wa kana tahtahu kanzun lahuma," è bâbâna tembok ka'dinto bâdâ emmas, lèmpèngan emmas, kanzun, harta berharga, sè ghu'-lagghu' èbâghi kaduwâ nèka, rèng duwâ nèka, molaè èangghuy san-dewasa. Anapa duwâ' na'-kana' yatim panèka ma' dihormat sampè' èpatoro' ka abdhina sareng Allah? "Wa kana abuhuma shaliha." Polana bapa'na sè kaduwâ ka'dinto orèng bhâghus, orèng soleh. Ternyata dalam tafsir, sè bhâghus bânnè eppa'na langsung. Sè bhâghus adalah bapa' kelima ke atas, bhuju' nomer lèma'. Bâdâ sè adhâbu, bhuju' nomer pètto'. Dhâddhi, mangkana bâdâ orèng sè adhâbu, tapana bhuju' nèka toron sampè' pèttong toron. Mon la turunan kadhâlapan, patapa dhibi'. Patapa dhibi'. Patapa dhibi'. Bâdâ sè adhâbu, ghân lèma'. Lèma' nèka berarti gerobak. Abdhina andi' ana', generasi pertama, generasi kedua, ghânèka kompoy, marè kompoy, biyo', marè biyo', kerebbhek, marè kerebbhek, gerobak. Keenam, ketujuh, la jhâ' ta' tao. Napa aghulu, napa naon. Ajunan sè onèng, ghulâ bânnè rèng Bâdurasti polana. Ajunan sè onèng. Keturunan keenam, ketujuh. Yâ pon, mon la keturunan kedelapan, ta' patè pon. Ta' patè. Jadi, beliau adhâbu, para ulama adhâbu, Abul Khamis, bâdâ sè adhâbu, Abus Sabi'. Jadi, ka'dinto. Dhâddhi, ta' akan sia-sia hadir ajunan mangkèn, tapana ajunan, sedekana ajunan, ghuru èsèmpen neng èbâng sareng Allah. Sèrè ghu'-lagghu' sè bhâkal èpadhâddhi na' poto sè saè. Tapè ghellâ' non, saporana, pèrengngaghi penutup pidato abdhina mangkèn. Pèrengngaghi. "Idza asani abdi," Allah adhâbu, "Tang kabulâ rè mon malolo alako ma'siyat, ta' bu-ambu sè alako ma'siyat, sahidtu anhu, engko' ghighir ka orèng jârèya. Wa idza sahidtu anhu, bilâ engko' seddhi ka orèng jârèya, la'antuhu, orèng jârèya bi' engko' èla'nat. Wa la'nati tablughu sabi'a minal walad, kènga'è, tang la'nat rèya tembus ka pèttong katoronan." Pon ghi' buru kan sè ghus-bhâghus, mangkèn sè bâ-jubâ'ân, kan? Mas tètè nèka. Dhâddhi, mon lebur alako jubâ', ghuli ambu, mon ta' tembus ka pèttong katoronan. Wah, ngètèk, wah. Terros sarèna. Mabuk kudu pungron, dulu. Mangkana, para rabu, dhâbuna Kèyaè Kholil, Kèyaè Kholil As'ad, kadhi ponapa, Jepon? Mon orèng lebur maca istighfar, pabânnya' maca istighfar, ghânèka megghâ' dhusana abâ' ta' sampè' toron ka na' potona. Ayo bertaubat. Tèghâl sè lambâ'-lambâ', mangkèn-mangkèn. Jhâreng odi' bukan untuk masa lalu, tapi odi' untuk menghadap dan masa depan. Hidup itu kan bagaikan dua kaca mobil, kaca depan dan kaca spion. Kaca depan itu masa depan, kaca spion itu kan masa lalu. Supir yang hebat itu kan fokus menghadap ke depan, tidak melihat kaca spion. Tapi kaca spion sesekali dilirik, barangkali ada yang mau mendahului. Itu apa maksudnya? "Wal tanzur nafsum ma qaddamat lighad." Lihatlah masa lalumu untuk menghadapi masa depanmu. Ya, maso'. Pesan moral dari Kalèbun Morleke. Anjana Dulmawi, wè. Bân matinggal. Kor padâ kat-sapakat can Dulmawi. Demikian yang bisa saya sampaikan. Jârèya juwâlân. Sini. Mana ayo juwâl. Malem, buah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidahu. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli shalatan kamilah wa sallim salaman tamman ala sayyidina Muhammadin alladzi tanhallu bihil 'uqad wa tanfariju bihil kurab wa tuqda bihil hawaij wa tunalu bihir raghaib wa husnul khawatim wa yustasqal ghamamu biwajhil karim wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamhatin wa nafasin bi'adadi kulli ma'lumin lak. Allahumma barik lana fi dzurriyyatina wa 'afihim wa la tadurrahum wa waffiqhum li ta'atika warzuqna birrahum wa ihsanahum waj'alna wa iyyahum imaman lil muttaqin wa qurrata a'yunin fi umuril ilmi wad dunya wad din. Wakhtimna wa iyyahum bi khatimatis sa'adati wal husna ya rabbal alamin. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa adkhilnal jannata ma'al abrar. Ya Azizu ya Ghaffar ya Rabbal alamin. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Bi fadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.